Wel, bore da, ffrindiau, siwmai, a chroeso enfawr i chi gyd i'r wers fyw Adobe Express yma. A mae hi yn wythnos Bwyta'n Iach wrth gwrs, felly gobeithio bod chi wedi mewn gofnodi hwb, bod chi'n eistedd yn gyfforddus, bod chi wedi agor app Adobe Express i fyny a bod chi'n barod i ddechrau creu. Mae dwy weithgaredd llawn hwyl gyda fi chi bore yma, a ar gyfer y gweithgareddau yma, bydd angen y dudalen heriau arnoch chi, a mae'r cyfeiriad i'r dudalen heriau yn sgrolio ar waelod y sgrin fan hyn, sef adobe.l/bwyta25. Felly agorwch hwnna lan pan gewch chi gyfle bore yma drws nesa i'ch App Express a'r tab arall. Nawr te, athrawon, rowch wybod i ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni bore yma. Allwch chi wneud hynny trwy roi sylwadau ar YouTube, neu sylwadau ar y ddolen streamiad nes i ddanfon atoch chi, neu allwch chi hyd yn oed ymateb i'r e-bost nes i ddanfon, gewch chi agor fy e-bost i fyny nawr, danfonwch ymateb nôl i'r e-bost gyda'r dolenni gethwch chi bore yma, a fe gallai i wedyn roi eich sylwadau chi i fyny ar y sgrin. Felly, rowch wybod i ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni heddi ar gyfer y sesiwn wythnos bwyta yn iach. Right, nawr, mae yna 3 pheth pwysig i gofio yn gwersi byw ni, os ych chi wedi ymuno gyda'r gwersi byw o'r blaen, yna does dim byd fan hyn yn mynd i fod yn newydd i chi. Just agor yr e-bost lan. Na fe, mae ar agor. Right, danfonwch chi e-bost os ych chi eisiau athrawon, a fyddai'n gallu rhoi eich negeseuon chi fyny ar y sgrin. Right, nawr te, 3 pheth i gofio, sef, dyma ni, yn gynta, oedwch os oes angen. Os ydw i'n mynd yn rhy gyflym i chi, yna mae croeso i chi wasgu pause ar y ffrwd fyw ac yna cario ymlaen i chwarae hwnna ty pryd mae'n swto'ch dosbarth chi. Yn dweud hynny, dwi yn mynd i fod yn mynd nôl ymlaen o'r porwr, o'r cyfrifiadur i'r iPad ac yn neud y gweithgareddau yma 2 waith. Felly mae hwnna'n mynd i roi bach o amser ychwanegol i chi hefyd. Yn ail, mae yna dystysgrif ar gael i bawb sydd wedi cymryd rhan heddi. P'un bod chi wedi gwneud 1 gweithgaredd neu'r 2, mae yna dystysgrif i chi gyd. Nawr, athrawon, i gael y dystysgrifau i roi mas i'ch dosbarth chi, bydd angen bod chi wedi cofrestru, oherwydd bydd pawb sydd wedi cofrestru gyfer y wers yn derbyn e-bost tua 4 gloch prynawn yma gyda y dystysgrif na. Nawr, os ych chi heb gyfrestru athrawon, a chi jyst wedi neidio ar y ffrwd fyw ar YouTube, yna gyfrestrwch nawr gan fyny adobe.l/live lessons, ac yna gyfrestrwch ar gyfer y sesiwn i ni arni hi reit nawr, a yna fe gewch chi yr e-bost na tua 4 gloch prynawn yma gyda'r dystysgrifau i bawb. Ac yn olaf, cofiwch bod chi'n gallu hawlio gwobrau a parti pizza. Nawr, dim jyst cyfle i ennill parti pizza i hwn, gallwch chi yn bendant, garantid, i hawlio parti pizza a gwobrau am ddim i bawb sydd wedi cymryd rhan wrth gwblhau Her Ysgol Express. Nawr, mae mwy o wybodaeth am yr Her Ysgol Express ar waelod y dudalen gweithgareddau, sy'n sgrolio ar waelod y sgrin nawr. Felly, athrawon, os ych chi moyn gwybod mwy am hwnna, sgroliwch reit i waelod tudalen gweithgareddau. Neu, os ych chi dal ddim yn siŵr fel mae'n gweithio, mae croeso chi gysylltu gyda fi, danfonwch e-bost allai esbonio'r cyfan i chi. Ond yn syml iawn, os ych chi yn gallu dod a 3 dosbarth cyfan, 3 blwyddyn ysgol gyfan, dim rhaid i bawb ddod i'r wers fyw, jyst bod pawb wedi cymryd rhan mewn gweithgareddau ar Express o amgylch y wers fyw yna. Mae hwnna'n cyfri fel 1 Her Ysgol Express, a wneith Adobe ddanfon gwobrau chi, swag i chi, gwobrau am ddim. Nawr, newch chi hwnna unwaith, gewch chi wobrau. Newch chi fe'r ail dro, gewch chi wobrau. Y trydydd tro, gewch chi wobrau, ond hefyd, yn ogystal ar gwobrau ar y trydydd tro, bydd Adobe yn talu i chi gael parti pizza ysgol, i pawb yn yr ysgol nath gymryd rhan. Right, mwy o wybodaeth o'r hwnna ar waelod y dudalen heriau. Nawr te, dewch i ni, gan bod ni'n sôn am y dudalen weithgareddau, dewch i ni gael neidio draw a edrych i weld beth i ni'n mynd i fod yn neud heddi. Fel fi'n neud na. O ie, rannu sgrin. Nawr te. As fi'n anghofio fel i'n neud y pethau yma weithiau. Right, dyma fi wedi agor Express, ond ar tab arall, fi wedi agor tab arall fan hyn, gan glicio ar y plus bach fan hyn. A ar y tab yma,
Dwi just wedi teipio y cyfeiriad gwe adobe.le, neu Adobe fel i ni'n galw fe, /Bwyta25. Adobe.le/Bwyta25. A fydd hwnna'n agor y dudalen yma i fyny i chi. Nawr, os ych chi'n ymuno gyda iPad neu unrhyw ddyfais arall sydd yn gallu sganio cod QR, allwch chi just sganio'r cod QR sydd ar y sgrin nawr, mwyn dod â chi i fan hyn yn hytrach na teipio mewn adobe.le/Bwyta25. Os rhywun wedi gweud siwmai eto? Nag os dim to. Right, dewch i ni gael sgrolio lawr te ar y dudalen weithgareddau a dewch i ni gael gweld beth i ni'n mynd i fod yn gwneud gynta heddi. Wel, sgrolio ni lawr. A dyma ni, weithgaredd gynta, fideo. Ni'n mynd i fod yn creu fideo ffrindiau. Nawr te, mae hwyl. Ni'n mynd i fod yn creu fideo. Cyngor ar Bwyta'n Iach. Nawr te, ni'n mynd i fod yn rhoi cyngor i bobl ar Bwyta'n Iach. Ni'n mynd i fod yn defnyddio testyn, delweddau, clipiau fideo, cerddoriaeth, animeiddio, i greu fideo llawn gwybodaeth gall eich gwylwyr ei ddefnyddio i wneud dewisiadau Bwyta'n Iach. Cool. Right, syniadau nawr, mae croeso i chi roi eich cyngor eich hun fan hyn, wrth gwrs, sy'n rhaid chi ddefnyddio'r cyngor sydd da ni ar y dudalen weithgareddau. Ond dyma 5 syniad allwch chi ddefnyddio os ych chi moyn rhoi cyngor i bobl ar Bwyta'n Iach. Right, dewch i ni gael wneud o draw te i Express a dewch i ni gael dechrau creu y fideo yma. Dwi'n mynd i fod yn mynd nôl ymlaen, cofiwch o'r porwr i'r iPad, felly os ych chi'n teimlo bod fi'n mynd ychydig yn gyflym, just oedwch cyn oedi. Pidwch a oedi'n pidwch a bod rhy fyrbwyll yn oedi, achos fyddai yn mynd i'r iPad, bydd hwnna'n rhoi amser ychwanegol i chi tra bod fi'n neud yr un peth to. Right, dyma ni te ar dudalen cartref Express. Nawr, dwi eisiau defnyddio Express yn y Gymraeg, a mae'n hawdd i newid iaith Express. Dewch i ni gael newid draw i'r Gymraeg te. Yn y cornel top ochr dde, cliciwch ar yr avatar, dyna'r cylch lliwgar, right yn y cornel top ochr dde. Nawr, trwy'ch gyfrifon hwb chi, mae hwnna fel arfer yn mynd i fod yn rhyw liw glas golau. Felly, drws nesaf i'r gloch, cliciwch ar y cylch, a dyma ni, dwi'n mynd i glicio wedyn ar y botwm sy'n dweud Settings gyda eicon y gogen, y cog. Cliciwch ar Settings, a fydd e'n agor y ffenest Settings i fyny. A'n syml iawn i newid y Gymraeg, na gyd i ni'n neud defnyddio'r gwymplen gyntaf yma fan hyn, newid y Gymraeg, a dyna ni, ni'n gallu cael ffenest gosodiadau i lawr, a dyma Express yn ailwytho yn y Gymraeg. Right, nawr te, ni'n mynd i fod yn creu fideo, felly i greu fideo, mae eisiau fi glicio ar y botwm mawr oren ar y dudalen cartref sy'n dweud creu fideo. Clic ar hwnna, a dyma fi wedi llwytho Adobe Express i fyny. Right, nawr te, dewch i ni gael roi'r teitl yn gynta. Wel, y teitl yw cyngor, dewch i ni gael gweld fan hyn, cyngor ar Bwyta'n Iach. Nawr, allech chi hyd yn oed gopio hwn o'r dudalen weithgareddau, Ctrl C, a glido fe mewn. Mae digon byr, dwi'n mynd i deipio fe, dwi'n meddwl. Cyngor ar Bwyta'n Iach. Right, felly, dewch i ni gael sort o hwn mas te. Nawr, yn gynta, dwi eisiau rhyw fath o gefndir yng nghefn hwn, achos ar hyn o bryd mae cefn y cynfas just yn wyn. Felly, dewch i ni gael mynd i chwilio fideo yn gefndir i'r teitl. Felly, dwi'n mynd i ddod draw i'r ochr chwith a clicio ar cyfryngau. Mewn yn hyn, ni'n gallu dod o hyd i luniau, fideos a sain ac yn y blaen. Right, felly dwi'n clicio ar cyfryngau a dwi'n mynd i fod yn chwilio fideo. Gret. A dwi'n mynd i roi mewn fan hyn, chwilio fideos healthy food. Healthy food. Healthy food. A mae di roi, chi'n gallu gweld, bron o bod 2,000 o wahanol fideos i fi fel canlyniadau. Nawr, fi'n mynd i chwilio eto, achos licen ni bod hwn, chi'n bod, dyw hwn ddim yn mynd i fod yn gret gyda testyn. Mae lot o rhain yn rhy brysur i gael testyn o'i blaen nhw. Felly dwi'n mynd i ychwanegu gair arall. Dwi'n mynd i chwilio healthy food, background. Background.
Healthy food background. A be welwch chi, yn hytrach na y 2,000 o ganlyniadau, mae hwnna nawr yn mynd i dorri hwnna lawr. Dyna ni, 694 o ganlyniadau. Felly mae llai o ganlyniadau dy fi, ond bydd rhain yn fwy addas i ddefnyddio tu ôl i destun. Bydd nhw ddim mor brysur. Wel, sa'n bod pan mae burger gyda ni fyna. Right. O, fi licio hwnna gyda'r bananas. Mae hwnna'n cool, nhw e? Fi licio rein, yr leim. Licio ni'n bita'n cyfan o'r yna. Nawr de, llion bwced o brocoli. Felly llion ni sgrolio trwyddo. Chi'n gweld, mae rai fel hyn, mae hwn yn gret. Dim lot o symudiad. Mae'n symud yn araf o'r chwyth i'r dde. A pan ych chi'n yn hofran drosto fe gyda'ch llygoden, fel hyn, chi'n gweld wneud chwarae'r fideo i chi. Rwy'ch chi cael rhagolwg bach cyflym o beth yw e. Right, fi'n licio hwn, achos chi'n gweld, mae yna fwlch da fyna i fi gael rhoi testyn, y teitl cyngor ar Bwyta'n Iach. Ond dim rhaid i chi gael un a bwlch o gwbl. Ond dwi'n meddwl, chi'n bod beth? Fi'n licio hwn fyd. Ydw. Llai am hwn. Felly, dywyswch chi'n, ai am hwn, clic yna fe, a dyna fe wedi gosod ar eich tudalen chi. Nawr, mae'r fideo i fi wedi dewis digwydd bod yn ffitio'n berffaith ar y papur, ar y canfas. Os dwi ddim, a bod chi 2 linell fach wen ar y top ar gwaelod, allwch chi ddefnyddio'r botwm llenwi fideo i wneud yn siŵr bod e'n llenwi fe. Right, dechrau ni gael gwylio hwnna nawr. Cool iawn. Gret. Right, fi'n mynd i fynd draw i'r iPad i wneud yr un peth. Iawn, felly dyna na gyd ni wedi wneud yw agor Express, clicio ar y deilsen oren i dechrau creu fideo, ac yna ni wedi chwilio am gefndir, fideo fel cefndir un teitl ni. Iawn, felly cymrwch i'ch amser fi'n wneud ei gyd to nawr draw ar yr iPad. Cofiwch ddweud siwmai, athrawon, beth yw'ch hoff fwyd iach chi yn y dosbarth? Beth ych chi, ydych chi, neu os ydych chi'n cael ffrwyth? Os ydych chi swyddogion? Os rai o'ch dosbarth chi'n gyfrifol am ddod rownd â ffrwyth? Rwch wybod i fi yn y sylwadau beth mae'ch ysgol chi yn neud i hybu Bwyta'n Iach. Right, dyma fi ar yr iPad, a ni'n mynd i glicio te ar yr deilsen oren sy'n dweud creu fideo. Tap ar hwnna. A dyma ni. Yr un golwg, mae bron union yr un peth, a mae draw ar porwr. Right, dewch ni'n gael chwilio fideo. Os chi'n cofio, nes i chwilio fideo gan glicio ar, fan hyn, cyfryngau. Le mae fe? Fan hyn, cyfryngau. Fan na. Felly tap ar cyfryngau. A wedyn lan ar y top, dwi'n mynd i ddewis y fideos. Iawn. A dwi'n mynd i chwilio healthy food. A chi'n cofio wedyn nes i ychwanegu'r gair background. Background. Healthy food background. Dyma ni. Yr un fideos welai ar yr iPad. Os ych chi ar yr iPad, byddwch chi'n gweld gwmws yr un peth a'ch ffrindiau chi sydd ar y porwr. Na i trial dewis rhywbeth gwahanol trwy'n, mae digon o ddewis i gael yma. Felly a am rhywbeth gwahanol. Licio hwnna. Dyna ni. A wedyn allai glicio chwarae i gael gweld hwnna yn chwarae. Cool, mae'n troi rownd. Mae hwnna'n gret. Right, a dyna ni te. Nawr, mae'r fideo yma gyda chi, siŵr o fod, yn mynd i fod yn rhy hir. Enghraifft, mae hwnna'n 43 eiliad o mefus yn troi rownd. Felly, mae'n bendant yn rhy hir, ond sa'n mynd i boeni am hwnna nawr. Iawn, fi'n mynd i sorto hwnna mas wedyn. Right, iawn, fi wedi gosod y fideo, dewch i fi gael mynd nôl te i'r porwr, a dewch i ni gael ychwanegu ein teitl. Right. I ychwanegu teitl, dwi'n mynd i ddod draw i'r chwith, a dewis testyn. Clic ar hwnna, a wedyn lan ar top, ychwanegwch eich testyn. Right, a'r teitl y fideo yw Cyngor ar Bwyta'n Iach. Na fe, oce. Cyngor ar Bwyta'n Iach. Nawr, dwi yn mynd i ddewis cynllun testyn dynamig. Hoff o hwn. Clico'r cynlluniau testyn fan hyn.
a wedyn dewis dynamig. A beth mae'n neud, chi'n gweld, pan i fi newid siap y bocs, mae'n newid maint y testyn. Chi'n gweld? Gallwch chi gael e'r un linell fel hyn, 2 linell, 3 llinell, 4 llinell hyd yn oed. Felly, a pan i chi'n neud hwnna, fyddwch chi'n gweld bod rai geiriau wedyn yn cael eu pwysleisio. Enghraifft, os dwi'n mynd i 2 llinell fel yna, mae'r gair iach yn fawr sydd yn neud synwyr. Right, wel mae hwnna'n edrych yn gret, ond dwi ddim yn gallu darllen y top fan hyn. Felly, dewch i ni gael rhoi siap tu ôl i'r testyn. Felly, dwi'n mynd i fynd nawr te i effeithiau. Sgrolio lawr, a dwi'n mynd i ddewis siap. Pa siap te? Wel, chi'n gallu gweld fan hyn, mae da ni'r 5 dewis yma neu dim siap, ond os chi'n clicio gweld y cyfan, mae llwyth, os newn ni wedi dangos mwy, chi'n gweld mae llwyth o wahanol siapau gyda chi. Felly, chi'ch chi fynd trwyddo nhw, yn trial nhw mas, fel hyn, clicio trwyddo nhw, yn arbrofi gyda nhw. Ond fi'n credu beth licen ni yw, mae yna siap i gael. Dyma ni, y ddau ma i fi'n licio. Nawr te, chi'n gweld hwn a hwn. Mae hwn yn rhoi siap reit ar draws eich, dyna ni, reit ar draws eich sgrin chi, fel yna. Neu, os ai nôl i hwnna, siap, gweld y cyfan, mae'r un yma yn mynd o'r top i'r gwaelod, fel yna. Fi'n credu bod fi'n mynd i ddefnyddio hwnna. A wedyn fi'n mynd i gadw hwn fel rhywbeth o thema ar draws y fideo. Right, dyna ni. Cyngor ar Bwyta'n Iach. Ydw i'n moyn yn y canol, ydw i'n moyn ar yr ochr. Mae lan i chi. Chi bod fi'n rhoi reit yn y canol, fan hyn. Nawr, dwi ddim yn hoff iawn o'r ffont yma, felly dewch i ni gael chwilio am ffont arall. Felly dwi'n mynd i glicio ar y gwymplen fan hyn. Ac yna'n syml iawn, dwi'n mynd i sgrolio drwyddo y ffontiau a chwilio am rhywbeth sy'n edrych fel ffont sy'n mynd i ddal sylw. Mae hwnna'n un da yna'r alfarn, sa'n gwybod fel i ddweud e. Hwnna'n ffont da. Fi moyn rhywbeth ffont clir, cadarn. Mae pobl yn mynd i ymddiried yno fe a meddwl, mae'r person yma yn siarad sens. Felly, cadw, sgrolio. Mae hwnna'n dda. Fi licio hwnna, mae'n ffont glân, cryf. Fi licio hwnna hefyd. Oswald yn un da. Chi'n gweld, chi'n sgrolio trwy'n gyflym a gweld pa ffont sydd yn neidio allan i chi fel ffont sydd yn edrych fel un byddai rhywun yn cymryd o ddifri. A chi'n gweld beth, fi'n credu bod hwn yn un da. Unbounded, semi-bold. Right, clic ar hwnna de. O di ma fe, hwnna'n gret. Right. Nawr te. Ble fi'n ni roi e? Felly, reit fyna. Nawr te. Nawr, beth am lliw y siap yma? Nas a'n siŵr am y lliw melyn yma. Felly, pan i fi'n meddwl am Bwyta'n Iach, felly pan i'n meddwl am wyrdd, efallai. Felly, beth am i ni fynd nôl i'r effeithiau, lawr i'r siap. Iawn, a i newid y siap, a mi eisiau ni fynd nawr i gweld y cyfan. A dyma'r siap yn hyn. Chi'n gwybod pa un sydd â chi, achos mae da fe'r smotyn bach yma, er mwyn newid y gosodiadau. Clic ar hwnna, a dyma ni, allai newid yr lliw fan hyn. Right. Pa liw? Wel, just sawl gwahanol math o felyn hwnna, ond os ych chi'n clicio ar mwy o liwiau, aha, right. Just un o'r ein felly yn edrych fel rhyw fath o wyrdd Bwyta'n Iach. Hwna'n bach fwy fel gwyrdd mintus felly. Hwna'n wyrdd da gyda'r Bwyta'n Iach. Hwna, fi'n meddwl, ydy. Gret. A fi yn eitha hapus gyda'r testyn yn ddi. Yn eitha hapus dy hwnna. Felly, dewch ni gael chwarae hwn nawr. Clicio chwarae fan hyn. Dewch ni gael gwylio am fideo o'r dechrau. Cool. Nawr, yr unig beth arall licen ni'n neud yw animeiddio'r testyn hefyd. Bod y testyn yn ymddangos ar y sgrin rhyw ffordd. Bod e ddim jyst na ar y dechrau. Felly, cliciwch ar eich testyn. Pyrwch boeni nawr, byddai'n mynd draw yr iPad a wneud hwn i gyd to. Iawn, cymrwch i'ch amser. Ni'n mynd i clicio ar y testyn a draw ar y chwith nawr ni'n mynd i fynd i'r animeiddio. A licen ni bod hwn yn dod i fewn ar y sgrin mewn dull arbennig.
Felly, beth a iawn? Llwch chi hofran dros nhw i gael gweld, chi'n gweld? Mae wahanol syniadau. O, fi licio reina, achos mae hwnna, mae'r siap hefyd yn symud. Chi'n gweld, gyda'r ei gwelededd, mae'r siap yn ars y llonydd a mae'r testyn yn ymddangos ar ei bennau. Ond gyda'r symud, fi licio hwnna achos mae'r siap ei hun, o, hwnna'n cool, yn symud hefyd. Nawr te, pa un te? Fi yn lico'r troelli. Fi'n credu bod yr effaith yna'n cool. Ie, fi'n ei fynd am hwnna, dwi'n meddwl. Sa'i di edrych ar y graddfa eto. Mae reina'n gret hefyd. Pop yn cool. Tyfu. Fi yn mynd i fynd am y troelli, dwi'n meddwl. Fi'n credu bod yna'n gweithio'n dda gyda'r siap yna tu ôl. Right. Nawr te, dewch ni gael chwarae hwnna dechrau yna te. Clicio ar y botwm chwarae. Gret. Gret. Hapus gyda hwnna. Right. Dewch chi fi gael sorto'r testyn mas te draw ar yr iPad. Felly, tynnu hwnna i ffwrdd, ychwanegu'r iPad. Dyma ni, chi'n cofio fan hyn i fi. Right, nawr te. I fi mynd i fynd i testyn. Am testyn ar y chwith. Ychwanegwch chi'ch testyn. A dwi'n teipio mewn yn cyngor ar Bwyta'n Iach. Cyngor ar Bwyta, collnod yn Iach. Iawn. A nawr te dwi eisiau defnyddio'r cynllun testyn dynamig. Gwych. Dyna ni. Beth fel yna. Nawr, na i wneud yn wahanol ar yr iPad i'r poror, fel bod ni'n gallu gweld. Na ni. Fel yna. Cyngor o Bwyta'n Iach, nawr te'r siap. Wel, ie, felly wneud gwyrdd weithio, achos mae gwyrdd ar dop y mefus, yn dweud e. Dych chi'n gael trial te, ewn ni effeithiau, sgrolio lawr, a ni moyn y siap. Gweld y cyfan, dangos mwy, a felly am y siap sy'n llenwi ar draws ar yr iPad, hytrach na'r un sy'n llenwi o'r top i'r gwaelod, dyna ni, fel yna. A to, mae eisiau fi newid y lliw yma, beth am te, neu'n trial y gwyrdd yna to. Ydy, mae hwnna'n gweithio'n iawn. O'n i'n siŵr os byddai'r gwyrdd a'r pink yn gweithio neu beidio, ond mae hwnna'n gweithio yn iawn. Dwi'n meddwl bod hwnna'n neis iawn. Dyna ni. Wel, mae'r testyn yn ddi dal yn iawn i fi. Sdim ots dy fi hwnna o gwbl. Ond mae angen i fi newid y ffont yn dos e. Felly, i newid y ffont nawr, chi'n gweld ar y panel ochr yma sydd yn dweud shape ar y top. Mae eisiau fynd yn ôl. Dyma ni. A wedyn mewn i'r golygu, y tab golygu. Right, dyma ni. A nawr allai fi mewn. A sgrolio drwy'r ffontiau. A fi'n licio gwneud hwn yn gyflym weithiau. A hefyd, chi'n gwybod beth, tip arall pan chi'n chwilio am ffontiau yw i beidio dechrau ar y top a sgrolio lawr, achos chi wastad yn mynd i ddewis yr un rai rownd top y rhestr ffontiau. Felly tip bach i chi yw i fynd reit i waelod y rhestr, holl ffordd i gwaelod. A nawr, llwch chi sgrolio lan. A fel arfer, newch chi ddod o hyd i bethau bach gwahanol wedyn. Enghraifft, mae hwnna, Black Hand Sands na, mae hwnna'n un da, licio hwnna. Pigmo, gyda fel ffindes i Pigmo, fi wedi defnyddio Pigmo sawl gwaith, mae'n gret. Fi licio hwnna, Heisei Marw Gothic, os na fersiwn mwy trwchus i gael, oes. Cool. Yeah. Heisei Marw Gothic Standard, a fi'n mynd i fynd yma'r W8. Yeah. Licio'r ffont na'n cool. Right. Credu allai wneud a cael y testyn yma i fod bach yn fwy. Felly, dewch i ni gael wneud y maint yn fwy. Ni, canoli fe. Chi'n allai pink yn helpu fi gael e reit yn y canol. A nawr, dewch i ni gael animeiddio'r testyn yma mewn. Felly, dwi'n mynd i fynd ar y panel chwith i animeiddio i mewn, beth am te i ni gael, beth nes i dretha oedd, troelli, beth am i ni gael yn pontio. Ie, gret. Na ni, clicio chwarae. Hwna'n cool. Right, gret. Na fe te. I ni wedi cyrraedd yr un man ar yr iPad, felly nôl a fi i'r poror. Dyma fi. Right. Wel, fi'n barod nawr
i ddechrau meddwl am yr olygfa nesaf. Ond cyn wneud hynny, mae eisiau fi i benderfynu pa mor hir i fi eisiau'r olygfa gyntaf mae fod. Achos ar hyn o bryd mae'n 8 eiliad sy'n rhy hir. Iawn? Felly, dewch i ni gael roi ein troslais mewn nawr. Dewch i ni gael recordio troslais nawr. A wedyn, unwaith mae'r troslais, y voice-over, y llais mewn, wel, i ni gwybod wedyn faint allwn ni dorri diwedd yr olygfa yma nôl, tocio fe nôl. Right, wel, na gif i ni ddweud yn y troslais yw Cyngor ar Bwyta'n Iach gan Mawrth Jones. Dwi'n gwneud enw i hefyd. Felly, dwi'n ni ddod nôl ar pen chwarae, y linell ddi yma, reit nôl i ddechrau'r olygfa. A wedyn i fi mynd i fynd i'r cyfryngau eto. Os chi'n cofio, fan hyn fi o'n i'n chwilio fideos. Wel nawr, dwi'n mynd i fynd i'r sain draw ar ochr dde, a dwi'n mynd i recordio troslais. Right. Wel, barod te. Dechrau recordio, fydd yn cyfri lawr, a wedyn siarad, a wedyn stopio recordio. Cyngor ar Bwyta'n Iach gan Mawrth Jones. Gret. Nawr, bydd y gwella lliferydd yn cael gwared o unrhyw sain o amgylch chi, felly pyrwch y ffoeni os mae'ch ystafell ddosbarth chi yn swnllyd. Newch yn siŵr mae'ch ceg chi sydd agosau i'ch dyfais chi, a fydd Express yn cael gwared ar yr holl sŵna yn y cefndir. A dyma fe fan hyn. Felly dewch i ni gael trial hwnna mas. Clicio chwarae. Cyngor ar Bwyta'n Iach gan Mawrth Jones. Gret. Right. Wel nawr fi'n gwybod bod dim angen gweddill yr olygfa yma. Chi'n gallu gweld, mae'r llais yn gorffen fan hyn, felly dwi eisiau i'r olygfa i orffen yn eitha agos ar ôl y llais. Felly beth sydd eisiau fi wneud yw dod draw i ymyl y clip. A os ych chi'r iPad, gwylwch fi wneud hwn nawr, achos mae'n anodd, dwi ddim yn gallu zoomo mewn i ddangos hwn ar yr iPad i chi. Felly, be ni'n wneud yw dod i ymyl y clip, i ochr dde y clip, a llusgo, clic a llusgo fe nôl. Nawr, os dim angen iddo fe fod reit nôl, dwi eisiau fe chydig bach yn hirach na diwedd y troslais, rhywbeth fel yna. Gret, a dyna'r olygfa gyntaf te wedi wneud. Right, na i wneud y troslais ar yr iPad cyn mynd mlaen i'r ail olygfa, dwi'n meddwl. Pwrwr i ffwrdd, iPad ymlaen, dyma ni te, a fi'n barod i recordio y troslais. I wneud hynny, chi'n cofio, dwi'n dod i'r cyfryngau ar yr ochr chwith, ac ar y top bydd angen sgrolio draw. Dwi chi ddim yn gallu gweld sain yn syth, mae eisiau chi ddod draw, a mae sain yn cuddio fyna. A ni'n mynd i recordio troslais y botwm llwyd yma, caniatau'r microffon, a bant ni. Na, dyw'r sgrin ddim yn rhannu gyda chi fan hyn pan i fi'n recordio am ryw reswm, ond mae'n cyfri fi lawr a bant fi. Cyngor ar Bwyta'n Iach gan Mawrth Jones. Dyna ni. Right, a mae'n ei un peth, mae'n ei wella'r lliferydd, cael gwared o unrhyw sain yn y cefndir, ond fel allwch chi weld, mae'r olygfa yma lot yn rhy hir, yn dwi? Llawer rhy hir. Felly dwi'n mynd i glicio na fe, llusgo'r ymyl na nôl. A chi'n bod beth, oedd y pen chwarae ddim ar y dechrau gyda fi pan nes i recordio troslais. Tut. Felly mae eisiau fi hefyd i symud y blocwyrdd yma nôl i ddechrau'r olygfa. Sy'n meddwl bod fi'n gallu tocio diwedd yr olygfa nôl hyd yn oed ymhellach. Na ni, dech ni gael trio hwnna. Clicio chwarae. Cyngor ar Bwyta'n Iach gan Mawrth Jones. Na fe, gret. Right, a ni'n barod nawr i fynd mlaen i'r golygfeydd gyda'r cyngor. Nawr, falle bod chi'n meddwl, mae hwn yn mynd i ala drwy'r dydd, ond, chi'n meddwl beth ni'n mynd i wneud nawr, ffrindiau, ni'n mynd i ailgylchu yr olygfa gynta na mwyn creu y golygfeydd eraill, sy'n golygu bod e'n mynd i ddigwydd lot yn gyflymach. Chi'n fi gael dangos i chi. Right, dyma ni nôl ar y porwr. Nawr, be fi'n mynd i wneud yw ailgylchu yr olygfa yma. Cliciwch ar y 3 dot ar yr olygfa, a wedyn dewis dyblygu o'r ddewislen sy'n ymddangos. A dyma ni, mae da fi gopi arall o'r un peth. Iawn? Nawr, ar hwn, be fi'n mynd i wneud yw newid y fideo, newid y testyn, a recordio troslais newydd. A na fi, byddai wedi gorffen o'r olygfa na mewn dim. Right, dewch i ni gael mynd draw i'r dudalen weithgareddau, a dewch i ni gael dod o hyd i
i gyngor. Nawr, Sdim rhaid i chi gynnwys yr holl destun yma. Mae lan i chi, iawn? Sdim rhaid i chi gynnwys yr holl destun yma. Ond, na i ddangos i chi fel i ddefnyddio fe gyd. Nawr, os ych chi ar yr iPad, mae dewis testun ar wefan ar iPad, clicio llusgo dros fe'n eitha anodd, felly mae yna Google Doc fyna i chi hefyd, na i ddangos i chi fel neud na yn yma. Ond ar y porwr, fi'n i ddewis un o'r ffeithiau yma, felly na i ddewis gyda'r un halen, dechrau gyda'r un halen. Dewis clicio llusgo dros y testun, Control-C. Right. A nôl y fi'n ar te i Express. A nawr ar yr olygfa newydd yma, neu'n siŵr bod fi ar yr olygfa newydd, gyda'r pen chwarae di, a dwi'n mynd i glicio ar y blwch testun. A os na i glicio tair gwaith, clic, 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 mae'n dewis popeth. Alla i ddefnyddio Control-V, a dyna ni. Iawn. Dyna yr testun newydd na mewn. A to, allwch chi wthio y testun o amgylch, fel hyn. Nawr, mae eisiau fideo gwahanol arna. Felly dwi'n mynd i glicio ar y fideo'r ffrwythau yma, sydd fi yn y cefndir. Clic. A dwi eisiau disodli'r fideo yma ar gyfer fideo o halen, siwr o fod. Felly, dwi wedi clicio ar y fideo, a chi'n gweld mae'n dweud fan hyn, disodli. Os nad ydych chi'n gweld y disodli, mae jyst angen i chi felly zoomo mas, zoomo allan ar eich cynfas sy'n lam fan hyn. Chi'n gweld? 23%. Felly os ydych chi'n clicio fan hyn, a ydych chi ddim yn gweld hwnna, achos bod wedi cuddio tu ôl eich llinell amser, just zoomwch mas, chi'n fynd lawr i rhywbeth fel 10%, a byddwch chi bendant yn gweld y disodli wedyn. Iawn? Ffitio dudalen. Right, disodli. A dwi eisiau disodli hwn gyda fideo arall. Felly dwi'n mynd i fideos. A i ni moyn chwilio fideos am halen salt. Nawr te. 175. Nawr te, beth da ni ma. Pain. Mae digon o ddewis i gael ma, ond dde ni'n licio gweld rhywun yn chymod. Dyma ni math hyn o beth, yn rhoi halen ar ei bwyd. Felly, llwch chi sgrolio trwyddo. Mae'r pobl yma, sneb yn rhoi llwyth o halen, ma, ose? Mae hwnna bobl yn rhoi chydig o halen. Felly, ewch chi drwyddo. Lle hwn, mae hwn yn edrych yn bach yn eithafol, mae hwnna'n lot o halen. Slo o lawr. Right, felly na rhoi hwnna mewn. Na ni, gret. Felly mae hwnna wedi disodli'r fideo. Felly'n barod, mae'r olygfa yma wedi newid y llwyr yn dwi. Ych chi'n clicio, chi'n gweld? Gwych. Gwych. Nawr, dwi'n meddwl falle bod e'n well bod yr testun draw ar yr ochr yma, achos mae e'n cuddio'r halen os... Ie, na fe, mae'n well fel yna, dwi e? Ydy. Iawn, felly drychwch ar beth mae'ch testun chi yn cuddio. Nawr, mynd i recordio troslais, a fi'n mynd i ddarllen beth sy'n ar y sgrin fan hyn. Iawn, felly dwi'n dod nôl ar pen chwarae i ddechrau'r olygfa. A dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau, i'r sain, a recordio troslais. A bant a fi. Torrwch yn ôl ar halen. Yn ôl... O, diar. Canslo. Dili. Trial to. Diar mi. Right, bant a ni. Torrwch yn ôl ar halen. Anelwch at ddim mwy na 6 gram o halen y dydd i oedolion a 2 i 5 gram i blant. Right, dyna ni. Nawr, oedd angen y testun ar y sgrin ar fyna i recordio'r troslais, ond chi'n beth, nawr bod fi'n dweud hwnna i gyd, dim angen yr holl ysgrifen na ar y sgrin. Allen ni just cael torrwch yn ôl ar halen. Achos mae'n llais sy'n dweud y gweddill, felly allai fi mewn i'r blwch testun yma, dileu hwnna nawr, a nawr allai, chymod,
i leihau pethau. Na fe, rhywbeth fel yna felly. Le fi moyn hwnna i fod, beth am yn y gwaelod. Ie, rhywbeth fel yna. Iawn. Felly mae'r testyn wedi bod yn gliriach nawr ar y sgrin, heb yr holl wybodaeth yna. Ond oedd e'n ddefnyddiol i fi i recordio'r troslais. A unwaith to, allai ddod nôl ar olygfa yna. Dewch i ni gael gwylio hwnna o ddechrau'r olygfa hyn, te. Torwch yn ôl ar halen, a nelwch at ddim mwy na 6 gram o halen y dydd i oedolion a 2 i 5 gram i blant. Right, a chi'n gweld bod y ffaith bod fi wedi dyblygu'r olygfa gyntaf yna yn meddwl bod y testyn yma nawr yn yr olygfa newydd dal yn animeiddio i mewn, achos bod fi wedi copio yr animeiddio da fi yn yr olygfa gyntaf. Right, a fi'n mynd i fynd draw te i'r iPad i gael wneud yr olygfa nesaf. Fi'n cael bod rhywun, dych chi'n gweld, os rhywun wedi gweud siwma, hei, pwy stan yma? Plant dosbarth Cywyn, Ysgol Banc y Felyn, yn mwynhau'r weithgaredd bore yma. Diolch, Mredydd. Wel, diolch i chi, Miss Rhys. Diolch yn fawr am eich neges. A mae'n bleser cael chi, ffrindiau, Banc y Felyn ma. Diolch am y neges. Diolch am weithio mai. Hei, a chi'n meddwl beth? Chi wedi dod i lwyth o wersi byw eleni, Ysgol Banc y Felyn. Felly, ydy chi yn gallu hawlio parti pizza? Falle? Drwchwch mewn iddo. Rhowch danfonwch e-bost i fi, Miss Rhys, i ni gael gweld beth yw'n ni'n neud. Right. Nawr te, diolch chi mynd ar yr iPad, chi'n gweld yn cyffroi i gyd yn oedd mae rhywun yn hala neges. Diolch chi mynd ar yr iPad a mynd ymlaen i'r olygfa nesaf. Nawr, ni'n mynd i wneud beth ni'n dyblygu yr olygfa gyntaf, oherwydd nes i weithio'n galed yn dewis y ffont, y siap tu ôl y testyn, y lliw, yr animeiddio. Mi'n mynd i gallu ailgylchu'r holl waith caled na nawr. Right, tap ar yr olygfa lawr ar yr llinell amser. 3 dot, dyma ni mae'n agor ar ddywyslen, a chi'n gweld fyna dyblygu. A na fe wedi dyblygu. Right, nawr. Ar olygfa newydd yma, right, mae eisiau fi gael y testyn. Dewch i fi gael neidio draw i Safari, te. A ar Safari mae da fi y dudalen heriau'r agor fan hyn. Sgrolio lawr. Right, nawr, ar yr iPad, sgwylwch ar hwn, mae copio testyn ar yr iPad. Watchwch hwn yn biafio nawr. Ond fel arfer, dyw'r iPad ddim yn biafio'n gret. Pan i ni'n, chi'n gweld, yn trial dewis test... O, ma fe'n biafio nawr, fyd. Typical. Typical. Ond weithiau pan i chi'n ei na, dyw e ddim yn biafio'n dda iawn ar yr iPad. Felly, os i chi'n cael trafferth, defnyddiwch yr Google Doc. Right, na i ddangos i chi fel wneud hwnna nawr, beth bynnag. Okay? I agor y Google Doc ar yr iPad, os i chi jyst yn tapo fe, mae e'n trial agor app Google Docs. O na, mae wedi gweithio. Great, ideal. Right, so tap ar hwnna, a dyma fe fan hyn. Right de, fi moyn I am hwn, cyfryngwch ar fraster. Right, felly, dal am is i lawr. Sorry, tap ddwywaith, double tap. A nawr allai symud yr botymau bach glas ma. Dyna fe. A nawr dal am is i lawr, copio, draw i Express, bish bash bosh. Right de, ar yr ail olygfa, dewis y testyn, clicio'r testyn to i agor y bysellfwrdd, a nawr tapio'n gyflym 2 gwaith i ddewis popeth sydd yn y bocs testyn, tap tap tap. Na fe. Nawr ar y cyfrifiadur, chi'n defnyddio Control-V yn dych chi i lido fe mewn, i pasto fe mewn. Ar yr iPad ni ffili wneud hwnna, ond fan hyn, reit drws nesaf i'm hen ni, fan hyn, mae yna 3 icon bach. Sisiwr yn ar gyfer torri, wedyn y 2 ddarn o bapur ar gyfer copi, ond y trydydd un ar draws, y clipfwrdd, D gyda papur gwen, yw glido, paste. Tap i hwnna de, a dyna'r testyn yn mynd mewn. Right, a fel chi'n gweld, unwaith to, mae'r testyn yma yn fawr, dim yn fawr, mae'n brysur, mae lot o destyn da ni mewn yn hyn. Felly, be fi'n neud, jyst defnyddio hwnna fel rhywbeth o sgript i ddechrau. O, mae eisiau fi swapio'r cefnir, yn dweud. Cyfyngwch ar fraster dirlawn a siwgr. Right, felly fi moyn dangos felly bwyd siwgr neu bwyd a braster. Dewch i ni gael clicio ar fideo yn y cefndir, a disodli gyda fideo, a na chwilio am rhywbeth fel junk food. Bwyd sothach i ni gael hwnna, yn Gymraeg, junk food. Mae'n flasus,
A mae chydig bach ono fe, nawr gan y man yn iawn, ond dylen ni ddim fod yn bwyta llwyth o hwn fel reol ac yn reolaidd. Right. Nawr te, baint yn edrych wytha. Fydden ni'n gweud bod y tacos na ddim rhy wael. Sori, na'n edrych yn rhy yn ormod o fwyd sothach. Ond fi'n chwilio am rhywbeth llawn, siwgr neu braster. Fi'n llawn ymwybodol bod y party pizza i ni'n cynnig i chi hefyd yn fwyd sothach. Iawn, cyn bod chi'n gweithio ar rai. Ond eto, mae hwnna jyst yn rhywbeth bach i gael, chymod, treat fach, yna fe. Right. Wel, so, mae lot o hwn yn edrych yn weddol i fi. O, fi'n bod, ai am hwn, hwn yn cool. Right, nawr te. A fi'n baron ar ei recordio y troslais, felly dwi'n mynd i wneud yn siŵr bod hwn nôl ar ddechrau'r olygfa, pen chwarae nôl ar ddechrau'r olygfa, a dwi'n mynd i fynd i cyfryngau, sgrolio draw i sain, recordio troslais, a bant a ni. Dwi'n mynd i ddarllen beth sydd ar sgrin. Cyfri fi lawr. Cyfyngwch ar fraster dirlawn a siwgr. Lleihau bwydydd sy'n uchel mewn braster dirlawn a siwgrau ychwanegol. Right, iawn. Felly dyna hwnna di wneud. Felly be fi'n mynd i wneud nawr yw doi beth. Dwi'n mynd i dynnu'r testyn sydd ddim angen arna i mas o'r blwch testyn. A wedyn fi'n mynd i docio yr olygfa nôl i fod yr hyd cywir. Tap ar y blwch testyn, tap eto i ddod lan ar bysellfwrdd. Nawr, os na i wneud double tap, tap ddwbl ar y gair cyntaf dwi eisiau cael gwared, lleihau, tap tap. Mae jyst yn dewis yr un gair yna. A nawr, allai symud yr llinellau bach glas yma i ddewis, na fe, hwnna yw beth dwi eisiau delay, a wedyn gwasgu backspace ar yr bysellfwrdd, a na fe, mae hwnna wedi cadw'r darn dwi eisiau. Iawn, dewch ni gael ailfeintio pethau te. Dwi'n meddwl felly gall hwn fynd lawr y gwaelod. A mae'r maint yn edrych yn iawn i fi, felly dwi'n bach yn fwy. Felly. Dyna ni. A to wedyn lawr ar eich llinell amser. Chyn ni gael dod lawr ar maint y llinell amser. A dyma ni, llai ddod nôl â hwn i fyna. Gret. Na fe de. Dewch ni gael gwylio hwn nôl te o'r dechrau'n deg ar yr iPad. Cyngor ar Bwyta'n Iach gan Meredydd Jones. Cyfyngwch ar fraster dirlawn a siwgr. Lleihau bwydydd sy'n uchel mewn braster dirlawn a siwgrau ychwanegol. Gret. Gwych. Right, nawr. Dwi wedi wneud yr olygfa ychwanegol yma ar yr iPad a ar yr Chromebook. Felly, chybod, falle bod chi, byddai ni fel arfer yn gwneud mwy nag un, ond dwi ddim yn meddwl bod fi'n mynd i ychwanegu un arall nawr, achos mae eisiau bod ni'n dechrau meddwl yn mynd mlaen i'r weithgaredd arall. Ond siŵr o fod falle bod chi wedi cael amser i wneud dwy olygfa yr un peth. A fi wedi wneud dwy olygfa, jyst fi wedi wneud un ar y poror a un ar yr iPad. Ond na gyd fydden ni'n neud nawr ar gyfer yr olygfa nesaf yw jyst dyblygu hwn to, ynddo fe? Jyst dyblygu fe to, newid y testyn, disodli'r fideo, recordio troslais newydd, a bant â chi. Felly, allech chi yn hawdd iawn i sôn am bob un o'r 5 syniad yma, gan just dyblygu, newid y testyn, disodli'r fideo, recordio troslais. Iawn? Ond dwi'n mynd i sôn nawr am beth sydd angen neud falle reit ar y diwedd, sef ychwanegu cerddoriaeth a ychwanegu trawsnewidiadau. Iawn? Felly trawsnewidiadau'n gyntaf yw beth sy'n digwydd rhwng yr olygfa yma a'r olygfa yma. Iawn? Beth sy'n digwydd ar hyn o bryd pan ni'n gwylio fe, mae'n mynd o ddiwedd yr olygfa yma a mae'n jyst yn mynd bang mewn i'r un nesaf. Chi weld? Mae'n swapo yn syth o'r ffrwythau i'r halen. Ffrwythau, halen. Ffrwythau, halen. Nawr, trawsnewidiadau yw bod ni'n newid o un golygfa i'r llall mewn ffordd wahanol. Felly, cliciwch ar y plus sy'n rhwng unrhyw ddwy olygfa, dim ots ble, a dywyswch ychwanegu trawsnewidiad. A fan hyn nawr, chi'ch chi weld bod ydych chi opsiynau, enghraifft toddi, neu gwthio,
neu pontio, neu weibio, trwchu i wyn, dipio i ddi, gyda blaen. Nawr, dwi'n meddwl bod fi'n mynd i fynd am gwthio. Iawn? A os ydych chi'n hoffi fe, chwch chi wedyn clicio ar defnyddio gyda phob golygfa os ydych chi nifer o olygfeydd, a wedyn bydd e'n ychwanegu'r effaith yna i bob golygfa sydd â chi. So, felly, dim rhaid i chi wneud e bob tro. Nawr, pan ni'n cyrraedd yr trawsnewidiad nawr o'r olygfa gyntaf i'r ail un, drychwch beth sy'n digwydd. Cool. Yn lle bod e jyst yn mynd o'r ffrwythau i'r halen yn syth, chi'n gweld, mae'r ffrwythau yn... Mae'r ffrwythau yn symud i'r chwith, chi'n gweld, ar draws, a mae'r halen yn dod i fewn o'r chwith. Dych chi'n gael gwylio hwnna, de? Cyngor ar Bwyta'n... Wp, o deis, ti'n eto. Cyngor ar Bwyta'n Iach gan Mawrth Jones. Gwyliwch trosnwdiad. Na fe, cool. Torwch yn ôl ar halen. Right, dwlir hwnna. A wedyn y peth ola fydden ni'n neud yw ychwanegu cerddoriaeth gefndirol. Felly, ellwch chi wneud hynny wrth fynd eto i'r cyfryngau ar y chwith. Ni wedi bod yn y cyfryngau lot heddi ar gyfer ein fideos a i recordio troslais. Wel nawr, o dan sain, dyn ni ddim yn recordio troslais, newch yn siŵr bod dim byd wedi chwilio mewn yn hyn, rhyw hen chwiliad. Be ni'n mynd i wneud yw chwilio am gerddoriaeth y trwy'n. Wel, na i sgrolio lawr. Pa fath o gerddoriaeth licen ni? Chyfo beth, yn yr haf, dwi wastad yn mwynhau cerddoriaeth reggae. Felly, wy'n ni sgrolio lawr i'r teulu o gerddoriaeth reggae, dyma ni. Clicio wedyn ar gweld y cyfan, a sgrolio reit i'r gwaelod, a dewch ni gweld beth sy'n gael yma. Lle glywed nhw gan clicio ar y botwm chwarae. Na. Falle. Na. Yeah, right. Okay. Hwna fi moyn, felly fi'n ni glicio arno fe. Clic. A dyna fe, chi'n gweld wedi ychwanegu fe lawr fan hyn i'r llinell amser. Nawr, bydd yn ychwanegu fe ar lefel sain 100% sy'n lot uchel. Oherwydd mae troslais dy fi, felly sy'n fydd o lawr fe, reit lawr i'r 15%. A beth am bylu allan hefyd? Nawr te. Chi'n ni gael trial yr e? Cyngor ar Bwyta'n Iach gan Mawrth Jones. Torwch yn ôl ar halen. Anelwch at ddim mwy na 6 gram o halen y dydd i oedolion a 2 i 5 gram i blant. Right, great. Chymod beth, mae'r trac sain na'n eitha cryf, felly dwi'n meddwl felly brysio efo hyd nhw'n dywelach. O'n i'n cystadlu gyda fe tyma bach hwnna, yna gynnu. Cyngor ar Bwyta'n Iach. Ie, mae'n well. Right, nawr, a dyna ni wedi creu e. Chymod beth fi heb wneud yw rhoi enw i'n ffeil. Chi lan y cornel top ochr chwith, dewch chi ni gael galw hwn yn fideo Bwyta'n Iach 2025. Gret. A i chi yn barod i allforio hwn, iawn, nawr bydd eich rawn chi yn dweud chi sut fydden nhw'n hoffi chi i allforio fe, neu yn y cyfamser, chwch chi jyst adael i mewn yn eich fy stwff yn Adobe Express, bydd yna'n barod i chi i ddod nôl iddo fe unrhyw beth chi moyn. Ond os ych chi yn moyn rhannu fe, allwch chi, y peth rwyddau i wneud yw rannu dolen gweld yn unig. Mae fel pan ych chi'n cael dolen i fideo YouTube. Clicio ar rhannu a dewis dolen gweld yn unig. A pan ych chi'n clicio ar y creu dolen a gewch chi dolen URL, cyfeiriad gwe, unrhyw sy'n clicio ar hwnna wedyn, maen nhw'n gallu gwylio eich fideo chi wedi cyhoeddi i'r we. Hwna'r ffordd symla o rannu eich fideos, byddai'n ni'n dweud. Ond, os mae'ch athrawon chi moyn i chi er enghraifft felly roi eich fideo chi mewn yn eich fy ffeiliau ar Just Too Easy, neu OneDrive, neu Google Drive, neu rhywbeth fel yna, os ych chi'n storio'ch gwaith digidol mewn lle arbennig, yna falle bod eich athrawon chi moyn i chi lawr i lwytho'r fideo i lawr. Felly, cliciwch ar yr eicon llwytho i lawr, a MP4, MP4 yw'r unig opsiwn ar gyfer fideo. Nawr, fydden ni yn argymell newid y cydraniad i 720. Mae jyst yn gwneud y safon ychydig yn is, mae dal yn safon da, ond bydd y ffeil lot yn llai, felly byddai'n lawr lwytho'n gyflymach, cymeryd llai o le ar eich dyfais chi, ac yn llwytho'n gyflymach i ble bynnag i chi moyn iddo fe fynd. Clicio llwytho lawr a bydd hwnna ar eich dyfais chi. Ond os ych chi gael cyngor gan eich athrawon chi ar ble hoffen nhw i chi roi eich fideo. Reit te, nawr te, ni wedi cyrraedd
hanner ffordd. Mae da ni weithgaredd dylunio graffigol i ddod, le ni'n mynd i fod yn gweithio ar greu bwydlen, ar ddylunio bwydlen, sy'n lot fawr o hwyl. Yn yr hanner amser yma, i ni bob tro'n cymryd y cyfle yma i'ch atgoffa chi o beth sydd ar y gweill. Nawr, wythnos nesaf, mae'n wythnos ffoduriaid wythnos nesaf. Felly mae yna wers fyw ddydd Mercher nesaf, bore di Mercher nesaf ar gyfer wythnos ffoduriaid. Mae yna hefyd ar ddydd Iau, bore dydd Iau, gwers fyw diwedd blwyddyn. A mae'n gweud un fyna oherwydd mae yna 4 gwers diwedd blwyddyn, a maen nhw ar 2 thema wahanol. Dwi'n gwneud yr un thema 2 waith. Iawn? Felly mae yna 2 thema a dwi'n gwneud 2 wers fyw o bob un. Felly dyma'ch cyfle cyntaf chi i ddod i gwers diwedd blwyddyn thema 1. Bydd cyfle arall ymhen rhyw bythefnos ar ôl ni. A wedyn mae yna wers arall diwedd blwyddyn thema 2. Felly os ydych chi moyn dod i 2 wers gyda thema hafaidd, dyna beth yw rhain a gweud y gwir, yw rhyw fath o gwersi tymor haf. Felly os ydych chi ddod i 2 wers hafaidd, yna drychwch mas am unrhyw un sydd yn diwedd blwyddyn thema 1, a wedyn ewch yn siŵr bod chi'n dod i diwedd blwyddyn thema 2, fel bod chi ddim yn dod ac yn neud yr un beth 2 waith. Dwi wedi'n hoffi roi fan hyn, chi'n bod beth, wythnos yma, os ych chi yn moyn dod i un arall, mae yna wers fyw gyda ni ddydd Iau, felly nid fori, ond y diwrnod ar ôl ni, mae yna wers fyw ar ddydd Iau ar gyfer silatadau wythnos yma. A allwch chi wrth gwrs gyfresu ar gyfer pob un o'r gwersi yma gan fynd i adobe.l/live lessons. A dewch yn chi a cyfrestrwch, please, ar gyfer reina fel bod ni'n gwybod bod digon o ysgolion yn dod. Nawr, os i chi athrawon yn postio i'r cyfryngau cymdeithasol, bod chi'n cymryd rhan yng ngweithgareddau Bwyta'n Iach, wythnos Bwyta'n Iach, a bod chi'n postio bod chi wedi bod yn cymryd rhan yn y wers byw yna, please tagiwch fi mewn, fel bod fi'n gallu gweld eich postiadau chi, achos os nag chi'n tagio fi mewn, byddai ddim yn gweld eich postiadau chi. Ac chi'ch chi tagio fi at Ysgol Ddigidol, neu at Meredydd J, neu at Meredydd Jones, dibynnu ble i chi'n postio. A hefyd, os ych chi'n tagio, moyn tagio Adobe, yna'r peth gorau wneud yw tagio at Adobe for Edu. Ac yna mae tîm addysg Adobe ar draws y byd yn gweld beth i ni'n neud draw yn yng Nghymru a'r gwaith gwych i ni'n neud gan ddefnyddio Adobe Express. Right! Dyna ni ar y chat hanner amser. Fi wedi'n gofio un peth, athrawon. Newch fawr o fi athrawon os chi'n gallu, a cliciwch bod chi'n hoffi y fideo yma ar YouTube, a tan ysgrifwch hefyd, cliciwch subscribe i dan ysgrifo i sianel YouTube yr Ysgol Ddigidol. Mae hoffi fideos a tan ysgrifo sianel, fi'n gwybod bod ei weld yn beth bach pitw i wneud, ond mae e wir yn wneud llwyth o wahaniaeth i ni ddangos bod pobl yn dod ac yn cymryd rhan y gwersi yma, ac fel bod ni'n gallu cadw nhw mlaen i fynd am beth. Right, iawn. Dewch i ni gael mynd nôl i'r sgrin te i ni gael symud mlaen i'r ail weithgaredd am heddi. Dyma fi nôl fan hyn. Right, dyma'r iPad oedd hwn, sori. A i nôl i'r poror. Right, dyma ni. Nôl ar y poror. A dewch i fi gael mynd i'r dudalen weithgareddau. Sgrolio lawr i weithgaredd 2. A ni'n mynd i fod yn creu bwydlen blasus am eithron. Nawr, mae yna syniadau posib fan hyn o bethau allech chi gynnwys ar eich bwydlen. Ond allwch chi, a mae rhain yn rhywbeth o, brecwast yw hwn, bwydlen brecwast iachus yw hwn. Ond allwch chi ychwanegu, beth bynnag chi moyn. Os oes syniadau gyda chi, ydych chi wedi bod yn creu ryseitiau yr wythnos yma, gyfer wythnos Bwyta'n Iach? Croeso i chi ychwanegu beth ych chi moyn. Right, dewch i ni gael neud o draw i Express te i gael dechrau arni. Felly dwi'n mynd i glicio ar fideo Bwyta'n Iach. A fi nôl ar Express, a dwi eisiau mynd nôl i dudalen cartref Express. A ty pryd i chi ar Express, mae'n mynd nôl i dudalen cartref, y gyd sy'n angen i chi wneud yw tapio ar eicon Express, yr A fawr liwgar yn y cornel top ochr chwith. A dyma ni nôl ar dudalen cartref. Nawr, ni'n mynd i fod yn creu graffig. Felly dyna'r deilsen fawr werdd sy'n fan hyn, sy'n dweud creu graffig. Clic ar hwnna. A dyma ni yn barod i greu. Right, nawr, beth i ni moyn gynta yw delwedd yn y cefndir.
delwedd yn y cefndir. Felly, dewch i ni gael mynd i'r cyfryngau, a dewch i ni gael mynd i'r lluniau, a dwi'n mynd i chwilio mewn fan hyn am healthy breakfast. Healthy breakfast. Healthy breakfast. A clicio enter. Nawr, eto, dwi moyn hwn i fod yn gefndir i rhywbeth. Felly, dwi'n mynd i wneud fel nes i. Chi'n gweld, achos mae dros 3,000 o ganlyniadau gyda ni fan hyn. Felly, chi'n cofio beth wnaethon ni draw ar y fideo. Dwi'n mynd i ychwanegu'r gair background fan hyn. Background. Healthy breakfast background. Right. Nawr, dyma ni. Nawr, dwi'n mynd i gael, fi'n cynllunio ymlaen fan hyn, dwi eisiau'r testyn i fod lawr ar ochr chwith, a dwi jyst eisiau bach o o'r bwyd yma i fod ar ochr dde. A bydde fe'n helpu fi bod y cefndir yn wyn. Felly, chi'n gweld fan hyn, neu jyst yn ole, sy'n rhaid bod yn wyn, ond yn ole yn lot o help. Felly, dwi ddim yn mynd i ddefnyddio rhywbeth fel hyn, le mae'r cefndir yn dywyll. Iawn. Ond chi'n gweld, wrth sgrolio, mae yna lwyth o ddewis, mae hwnna'n un da. A os mae ar yr ochr anghywir, pidwch y phoeni, achos chi'n ni symud pethau rownd. Iawn, mae hwn yn un da. Dwi eisiau bod yn edrych fel brecwast yn benodol. Felly, nawr, bydde hwn yn berffaith, yr un cyntaf yma, neu hwn hyd yn oed yn berffaith. Iawn? Ond na i ddewis un sydd ddim yn berffaith i ddangos i chi fel allwn ni gael y bwlch i ni eisiau. Dwi'n licio gosodio hwnna, chi'n modd, dwi ddim yn byd o brocoli i frecwast, ydyn ni. Felly dwi ddim yn mynd i hwnna. Ond dwi ddim yn beth bynnag, sa'n byd o brocoli i frecwast. Right. Brecwast. Felly ni moyn rhywbeth gyda digon o wyn arno fe. Lot fawr o wyn. Neu, dim rhaid bod yn wyn, just, yn ole, yn olau. Llwyd yn iawn. Sgroliwch trwy, mae lot o ddewis i gael yma. A dweud y gwir, dwi wedi gweld 3 neu 4 perffaith, ond dwi'n chwilio am un sydd ddim yn berffaith i ddangos i chi fel allwn ni newid pethau os oes angen. Diar. Dwi ddim yn gallu ffindo un sydd ddim quite yn berffaith. Felly man i fi jyst dewis un sy'n berffaith, ynddo fe. Right. Wel, oedd yr un cyntaf yma yn gred, a mae'r ail un yn gred. Felly, na i fynd am yr ail un yma, dwi'n meddwl. Right. Clic ar hwnna. Right. Nawr, mae hwnna mewn. Yn licen ni hwnna i fod yn gefndir i'r dudalen. Felly, i fi yn mynd i fynd, dewis y llun, a drawr ar y chwith, dwi'n mynd i ddewis gosod y cefndir. Iawn? Gosod y cefndir. Clic. Right. Nawr, mae fyna, ond dwi ddim yn gweld y bwyd. Oherwydd mae draw fan hyn i ffwrdd o'r dudalen. Felly, i ddangos yn y gys rhaid chi'n neud yw clicio ddwywaith. Double click, clic, clic. Na ni. A chi'n gweld, allai lusgo fe draw. Neu osod ble dwi eisiau fe. Iawn, rhywbeth fel yna. Dwi eisiau cadw lle ar y chwith fan hyn i'r testyn, i'r text, i'r ysgrifen. Nawr, os bod eich bwyd chi ar yr ochr arall, allech chi fod yn cylch droi. Ie, allech chi fod yn cylch droi. Felly, os oedd fel hyn, chymod y bwyd fel yna, chi moyn draw ar y dde, jyst defnyddiwch yr arf cylch droi, spinno fe rownd, troelli fe rownd. I gael e fyna. Nawr hefyd, smoen moyn y joglath yma. Dim byd bod ar y joglath, ond mae yn ffordd yn bach. Felly, fi'n mynd i wneud y llun i gyd yn fwy. Fel bod fi'n gweld... Na ni. Rhywbeth fel na. Cyn i hyd yn oed ddefnyddio, os ai'r safle, allai droi yn vertigol. Neu'r math na. Ie, mae hwnna'n well. Chi'n gwybod beth, yn cybod well dy fi y cnau ar y gwaelod. Fel na. Ie, fel na. Right, a wedyn, unwaith chi'n hapus gyda fe ar y canfas, jyst cliciwch i ffwrdd,
A dyna fe, mae'n dangos nawr y ddelwedd wedi tocio a wedi osod ar gefndir eich tudalen chi. Right, a'i draw i'r iPad na rhaid wneud hwnna, achos fi'n siŵr bod chi yn brysur yn dod o hyd i eich delweddau cefndirol ac yn ei fframio nhw. Right, ar yr iPad, i fynd nôl i tudalen cartref, cofiwch lan fan hyn, mae dyn ni'r eicon Adobe Express yn y cornel top ochr chwith, tap iddo fe, a dyma fi nôl ar tudalen cartref, a fi'n mynd i creu graffig, y deilsen fawr werdd, creu graffig. A ni'n mynd i chwilio am ddelwedd. Nawr, allan ni fynd i'r elfennau, es i'r cyfryngau a chwilio'r lluniau. Sy'n iawn, sy'n byd o bod yna, ond allwch chi hefyd fynd i'r elfennau a mynd i'r cefndiroedd. Nawr, mae rhain fel arfer yn fwy addas i ddefnyddio fel cefndir. Felly, dwi'n yn siŵr cweit pam es i'r cyfryngau i chwilio am healthy breakfast background, ond chi'n gallu gwneud e'r ddwy ffordd. Ond mae'r elfennau cefndiroedd, wedyn cefndiroedd, dyle rhain fod yn fwy addas. Na i chwilio de, healthy breakfast. Mae rhain wedi cael ei dewis oherwydd bod nhw'n gweithio'n dda fel cefndir. A chi'n gweld mae yna ddewisiadau bach gwahanol mewn un nawr, ar gyfer hwn, sy'n gweithio yn dda. Right, chi'n gwybod beth? Mae'r un cyntaf yna yn gret. Sa'n siŵr am y foronen, sa'n siŵr am y... Diar. Mae hwnna'n debyg iawn i beth da fi'r llall, yn dweud. Felly, licen i gael rhywbeth bach wahanol os allai. Rhywbeth bach gwahanol i'w recwast. Felly. Beth yw hwn? Plater o fefus. Llon plat o fefus. Sa'n siŵr ti llon plat o fefus i'w recwast. Cawr o sgrolio. Le mae brecwast. Grawnfwyd, falle. Lle bod fi'n chwilio am rhywbeth bach fwy posh na na, dweud y gwir. Chydig bach fwy posh. Dost o marmalade. No, felly taw lan ar y top fyna, un o'r ei cyntaf yna. Fi'n neud un beth to. Benni lan yn mynd am yr un cyntaf. Right, dyma ni, mwynhau'n gweithio'n gred. Tap, symud y draw, fel bod da fi, na fe, llai o bethau yn y golwg. Gred. Right. Nawr, draw o fi'r porwr, ni gael gosod te y cam nesaf. Felly, porwr. Nawr, be licen ni yw goleio yr ochr chwith yma, le fi'n i fod yn rhoi'r testyn, licen ni gael cefndir bach hyd yn o fwy golau ar gyfer hwnna. Iawn? Felly, be ni'n wneud yw cuddio tua 3/4 y dudalen gyda siap. Ond dwi ddim yn moyn jyst llinell syth. Dwi eisiau hwnna edrych yn ddiddorol. Felly, dwi'n mynd i fynd i'r elfennau ar y chwith. Iawn? Elfennau ar y chwith. A ni'n mynd i chwilio yn eiconau am y gair blob. A os chi wedi dod i lot o wersi byw gyda fi, chi'n gwybod bod fi'n licio chwilio blob yn yr eiconau, achos mae siapau bach diddorol iawn o dan blob. Enghraifft, hwn. Nawr, fi jyst y moyn yr curve bach na, y cromlin bach na fan hyn. Felly, dwi'n mynd i ddewis, a bydde hwn yn gweithio'n iawn. Felly, chymod, mae'r fwy o'r blobs yma'n mynd i weithio'n hollol iawn. A'r tric gyda'r blob yw i wneud yn enfawr, fel bod e. Felly, fi'n i zoomo mas. Iawn, chi zoomo mas lan o'r top fan hyn, pellhau. Nawr, fi'n mynd i wneud y blob yma yn enfawr. Wedys i bod fi'n mynd i wneud yn enfawr, dy fe? Fel bod ni just yn gweld, chi'n bod, un ochr o'r blob. Rhywbeth fel yna. Iawn? A nawr chi'n gweld, dyn ni ddim hyd yn gwybod bod e yn blob, ydyn ni. Na gyd i ni'n gallu gweld yw'r linell ddiddorol yma yn dod lawr ochr y dudalen. Nawr, yna ni moyn i'r blob i fod yn wyn. Felly, dewch chi ni gael newid lliw y blob i fod yn wyn. Cool.
A licen ni bod ni'n gallu gweld tymau bach o'r bwyd a'r cefndir trwy y blob. Felly, yn syml iawn, gyda'r blob wedi ddewis, ni fynd i'r anrhyloiwedd fan hyn. Just do lawr yr anrhyloiwedd ychydig bach. Nawr, os allwch chi fynd yma'r holl ffordd i 0 a dod lan na fe, ond beth falle ffindwch chi yw bod e'n gallu bod lot agosach i 100% neu chi'n meddwl. Chymod, allai just dod lan. Na fe, 92%. Neu hyd yn oed rownd yr 80. Na ni, achos bydd testyn yn mynd ar hwn, bydd text yn mynd ar hwn, a mae'n bwysig bod ni'n gallu darllen y testyn. Right, wel, dwi'n meddwl bod hwnna'n gret, y blob na. Edrych yn gret. Right. Dewch chi gael i fi gael mynd draw i'r iPad i gael neud hwnna to. Felly, mynd i'r elfennau, eiconau, a chwilio am blob. Dod mewn y fe, neud e'n enfawr, a newid efo'n wyn, a wedyn dod lawr ar anrhyloiwedd tyma bach. Right. Mae'n effaith cŵl iawn, yn dweud. Mae'n torri'r didalau mewn ffordd diddorol. Mae'n mynd o amgylch, chymod, ymyl y fowlen yn neis ar yr un ar y poror fan hyn. Right, ar yr iPad te, elfennau, ar top, eiconau, a dwi'n mynd i fynd a chwilio am blob. Chwilio. A na i ddewis blob wahanol tro yma. Dyma fan hyn iawn. A chymod, mae eisiau chi wedyn benderfynu rai pa gornel o'r blob sy'n rhoi'r yr ongl na i chi, yr linell ddiddorol i chi moyn. Chymod, byddwn ni'n dweud bod falle ar ochr hyn, a dwi'n meddwl hwnna falle yn ormod, na, chymod beth, yn credu bod e'n gweithio'n iawn. Mae'n gweithio'n iawn fel an, dwi. Mae'n neis iawn a gweud y gwir. Ond allwch chi just droi around a gweld, okay, mae hwnna'n neis hefyd. Felly, chymod, newch eich blob yn fawr, a wedyn, just dywyswch, na ni, rhywbeth fel la. Newid y lliw i fod yn wyn, a'r anrhyloiwedd lawr o fe i gael dangos hwnna. Gret. A welwch chi bod y blob yn neud rhyw siap diddorol ac yn mynd o amgylch ymyl bowlen neu rhywbeth fel yna mewn ffordd sy'n edrych yn cŵl iawn. Right, nawr defnyddio, mae ni rhyw 10 munud ar ôl. Iawn, felly mae'n edrych fel bod tipyn bach dyn ni ar ôl i wneud. Ond byddwn ni'n eitha cyflym nawr. Ni wedi gwneud y gwaith caled fan hyn. Oherwydd, na gyd sy'n eisiau ni'n neud nawr i roi'r teitl mewn a'n prisiau ni wrth gwrs. Iawn. Right. Nawr, dewch i ni gael rhoi teitl. Ar gyfer hwn, dwi eisiau hwn i fod yn ffont syml. Dim moyn dim unrhyw ffws o'r hwn. Felly fi'n mynd i testyn ar y chwith. A dwi'n mynd i ychwanegu testyn. A dwi'n mynd i deipio mewn hyn brecwast iachus. Felly bod eisiau bwydlen brecwast. Bwydlen brecwast iachus. Right. Dwi'n mynd i roi hwnna lan ar y top. A llwn ni wneud e bach yn fwy, fel hyn. Llwn ni wthio fe i linellau eraill, fel hyn. Rhywbeth fel yna'n gweithio neis, dwi'n meddwl. A lycan ni bod hwn yn ffont syml iawn, sy'n edrych falle wedi sgwennu llaw, bydde hwnna'n neis. Dych chi'n gweld. Neu rhywbeth sy'n edrych tyma bach yn hynaf, bach yn vintage, bach yn hen ffasiwn. Right, dyna beth fi'n neud. Chi'n sylwi beth fi'n neud? Dwi'n meddwl cyn clicio, cyn dechrau chwilio ffont, dwi'n meddwl am pa fath o naws o ffont dwi eisiau. A nawr pan dwi'n mynd i fod yn sgrolio, bydd y math na o ffont yn neidio mas o. Chi'n bod, mae hwnna nawr yn gweithio neis, yn dweud? Na'r math o arddull dwi eisiau. Mae hwnna'n gweithio neis. A fi'n mynd i wneud yr un tric, felly, a fi'n reit i'r gwaelod y sgrolio lan. Mae hwnna'n neis. Chwilio am rhywbeth sy'n edrych felly, tyma bach wedi wneud y llaw. Dim quite gwmyn yna, i bod yna bach dros mewn llestri o gyfer hwn. Hwnna'n un bach cool nawr. Licio hwnna. Ni moyn rhywbeth o ffont, tyma bach o ffont hipster, chi'n bod? Chi'n bod fi'n meddwl? Ffont bach yn hipster. Mae hwnna'n un gret, rond B. Felly ta hwnna fydd e nawr. Beth?
Felly tawe. Ni bai bod fi'n gweld rhywbeth arall sy'n gweithio yn berffaith. O, ie, mae rhywbeth sy'n edrych fel, chi'n bod, tipiadur. Mae hwnna'n gweithio neis. O, hwnna'n un da. Satisfy regular. Rocket, fi'n licio hwnna. Fi'n licio hwnna hefyd y playwright. Iawn, felly ni jyst yn sgrolio a ni'n ceisio gweld, rhaid, os yna ffont fan hyn sy'n cydio yna, i'n gweud, ie, dyma'r ffont ar gyfer yr fwydlen yma o fwyd iachus. Brecwast iachus. Dwi wedi paso llwyth sy'n gweithio. Felly dylen ni wedi just stopio'r un o'n nhw, dylen ni. Ond na fe. Dyma fel i fi, chi'n gwybod fel i fi. Reit, a i fynd am yr felly'r Courier Prime yma, a na i felly ddewis yr un bold. Ie. Yeah. A nawr felly bod eisiau fi ailfeintio. Nawr chi fel arfer yn yngweld i yn rhoi amlinell ar destun a pethau fel yna, ond gyda hwn, sa'n meddwl bod angen e. Sa'n credu bod angen e ar hwn. Right, dwi'n mynd i ddod lawr ar bwlch y llunellau. Bwlch rhwng y llunellau lawr. Traw fan hyn, bwlch rhwng y llunellau, fel bod y bwydlen brecwast iachus na wedi tyco lan fan ar y top. Chydig yn well. Hyfryd. Am yr tyma bach yn drwm i fi, felly fi'n mynd i fynd mewn i'r lliwiau, a dewis, chi'n meddwl beth am llwyd tywyll. Na ni, rhywbeth fel yna. Neu chi hyd yn oed drial, felly un o'r lliwiau brown tywyll yma, mae'r ein yn gweithio neis. Hyd yn oed hwnna, chi'n meddwl y porffor tywyll na fyna. Ie, yeah, mae hwnna'n atseinio felly'r coch sydd yn yr eirin fan hyn. Neis. Iawn. Mae testyn D, chi'n gallu bod yn rhy grif weithiau. Right. Wel, dyna hwnna dwi'n gwneud. Dewch i fi gael mynd i cydio yn yr dewisiadau de. Felly dwi'n lusgo dros rhain. Control C. Nôl o fi, a nawr dwi'n mynd i ychwanegu testyn arall. Testyn, ychwanegu chi'ch testyn, a Control V mewn â fe. Right, nawr te. Nawr, ar hyn o bryd, mae hwnna'n edrych fel llanast yn dweud. Ond, ni'n mynd i ddefnyddio botwm, ni heb ddefnyddio'r blaen, sef y bwlch rhwng y paragraffau. Nid bwlch rhwng llunellau, achos sgwlwch, mae hwnna... dal so, mae eisiau fi ddewis popeth. Dewis y cyfan. Os fi'n neud hwn, chi weld, dwi ddim yn helpu. Ond os dwi'n dod lawr ar bwlch rhwng y llunellau yn weddol, chymod, arferol, ond os dwi'n defnyddio wedyn bwlch rhwng paragraffau, chi weld, mae e'n gwahanu y gwahanol ddewisiadau sydd ar y fwydlen. Cool, ynddo fe? Felly mae'r togl yma, bwlch rhwng paragraffau, yn un defnyddiol. A chi'n bod beth, dwi ddim yn meddwl bod ni wedi defnyddio fe ar wers fyw o'r blaen. Allai drial dod draw, allwn ni hefyd ddod lan am maint y ffont ychydig. Iawn, felly arbrofwch gyda, chi'n bod, siap eich blwch testyn, a wedyn maint y ffont, a'r bwlch rhwng y paragraffau, a dod o hyd i gyd bwysedd le mae'r dewisiadau wedi gosod mas yn neis ac yn daclus. A chi'n bod beth fi'n hapus dy hwnna fel yna? Wel, i fi yn mynd i newid lliw hwnna nawr. Dyma ni. Newid y lliw. Dwi ddim yn moyn yr porffor yma, felly na i fynd am y llwyd tywyll yma fan hyn. Neis. Gret. Right, a mae 2 funud ar ôl. Wel, beth sy'n angen arno ni nawr yw prisiau wrth gwrs. Eisiau prisiau arno ni. Nawr, ar gyfer hwn, byddai ni'n dweud bod e'n rwyddach chi'n neud y prisiau mewn blychau testyn ar wahân. Right, felly, dewch ni gael edrych, beth yw maint yn ffont ni? 28. Right, felly, i fi yn mynd i ddod mewn â blwch testyn newydd. Testyn, ychwanegwch eich testyn, a mae e'n ffont 26. Felly, newn ni roi hwnna'n 28. Right, a fi'n i roi hwn lan. Right, faint mae'r bagels ma'n costi? Wel, falle bod rhain yn... bagel gyda... Felly bod hwnna'n rhyw 6 ffint. Felly newn ni roi arwydd pint. 6. Tal nhw llawn. 00. Na ni.
A nawr dwi jyst yn dod o hwnna draws, fel yna. Right, a nawr dwi'n mynd i ddyblygu hwn. 3 dot, dyblygu. Dod lawr o hwn. Chi'n gweld mae'r llinellau pink na'n helpu fi gael popeth mewn llinell taclus. Smoothie, llys a banana. Felly bod hwnna yn 2 fynt. A wedyn dwi'n mynd i ddyblygu hwn. Dyblygu. Burritos brecwast. Hwna'n swnio bach yn ddritach i fi. Then ni'n gweud felly bod hwnna yn 7 fynt. Dyblygu hwn. Ceirch dros nos 3.50 fydden ni'n dweud. Penderfynwch chi beth yw'r prisiau. Eich caffi chi yw e. Right. Siwr i fi'n dod mlaen yma. Ni'n neud yn iawn. 3 dot. Dyblygu. Wyau wedi sgramblo. Sy'n siŵr sgramblon. Sgramblo. Wyau wedi sgramblo, felly bod hwnna yn 4.50. Ceirch wedi dostio gyda iogwrt a ffrwythau. Hwna'n swnio'n neis yn dwi. 3 dot. Dyblygu. Lawr a fe. Felly bod hwnna yn 2.50. 2 fynd. Omlet goleadau traffig. Felly bod hwnna yn 5 pint. Ac yn olaf, uwd hifennog gyda mafon. Felly bod hwnna yn 4 pint. Right, nawr. Wel, nid bron a ben. Un peth fydden ni'n dweud yw, a rhywbeth chi'n aml yn gweld mewn bwytau neu caffis, yw bod llinell bach yn dangos yn union mae pris y bwyd yma yw hwn. Felly be fi'n mynd i wneud yw mynd i'r elfennau, i'r siapiau, a dwi'n mynd i chwilio yn y siapiau amlaen. A mewn o fe. Nawr. Dyma ni. A be dwi eisiau gwneud yw bod y linell na'n tanlinell i'r pris ac yn dod draw i ddiwedd yr linell gyntaf o destun. A ni'n mynd i newid y linell i fod yn un ddotiog. Dyma ni. O, dotiog. Allwch chi newid trwch os chi eisiau. Rhywbeth fel yna. Toredig, felly. Na, dotiog yn iawn. Gret, fel yna. Nawr, be fi'n ei wneud nawr? Mae eisiau newid y lliw, achos mae'n ddi ar y foment, a dwi'n meddwl bod eisiau fe fod felly yn y llwyd, neu hyd yn oed llwyd goleiach na beth da ni. Ie, rhywbeth fel yna. Gret. Wel nawr, i fi'n mynd i ddyblygu hwn. Clic ar y fe, dyblygu. Lawr o fe. Allai ddod na ni. Dyblygu. Chi gweld, dys dim angen bod e o dan yr disgrifiad. Just fel yna. Mestyn y draw, dyblygu. Pa mor rwydd ni'n gallu gwneud hwn? Lleihau maint y linell. Dyblygu. Lawr a fe. Dyblygu. Lawr a fe. Mestyn ychydig. Dyblygu. Lawr a fe. Mestyn ychydig. A na fe. Wedi benni, ffrindiau. Llinellau yna'n helpu yn dweud, i ni gael gweld yn glir beth yw pris pob darn o fwyd. Right, wel, fi wedi mynd 3 munud dros do to. Fi wastad wneud hwn, sori. Dylen ni jyst gweud bod y gwersi yma 3 munud hyrach na gyn nhw. Os chi'n mynd i argraffu hwn, byddwn ni'n lawr lwytho fe fel PDF. Iawn, llwytho i lawr. Wrth gwrs, allwch chi hefyd wneud yr un peth na beth wnaethoch chi gyda'r fideo, sef cyhoeddi dolen gweld yn unig, creu dolen, a unrhyw wedi clicio ar hwnna, maen nhw'n gweld eich bwydlen blasus o frecwast iachus. Oedd hwnna'n odli. Right, iawn de. I ni wedi dod i ben. Diolch enfawr i chi am ddod. Diolch i chi Ysgol Banc y Felyn am weid siwmai. Dewch yn chi nawr ffrindiau i'r gwersi sydd i ddod. Athrawon ewch i adobe.live lessons. Cofiwch wythnos ffoduried, wythnos nesaf. I ni hefyd gyda'n gwers diwedd blwyddyn gyntaf.
ar ddydd Iau. Mae yna wers dydd Iau yma hefyd ar gyfer Sul y Tadau. Dewch yn chi, cofrestrwch o gyfer nhw. A ewch amdani i gwblhau'r heriau Ysgol Express mwyn ennill gwobrau, pensiliau, prennau mesur, sticeri'r math na o bethau. A'r trydydd tro i chi wneud gewch chi barti pizza am ddim gan Adobe. Right, am fwy o wybodaeth ar hwnna athrawon, mae ar waelod dal heriau sy'n sgrolio ar waelod sgrin nawr a wedi bod yn mynd drwy'r wers gyfan, ond mae croeso i chi e-bostio fi os licech chi wybod unrhyw beth pellach. Right, diolch am ymuno, joiwch gweddill i'r wythnos a gobeithio welai chi ar y gwersi byw sydd i ddod, ond hwyl am y tro!